Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy. Çok saa olun, ani genä kablettiniz bizim teklifimizi. Da bakmadan sizin dä sıkı grafiinizä, geldiniz büün yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, saa olunuz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär hem dä boba Georgiy, büünkü körmemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, iyünün 29-un Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 6-ncı glava, 22-nci sıradan 33-üncü sıraya kadar, angısında söleniler: Ani insanın güüdenin aydınnıı var göz. Da erlim gözün senin paksaydı, ozaman senin bütündän güüdän dä aydınnık olacek. Boba Georgiy, yakışarsa büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız Ayozlu Evangeliya Matveydan, 6-ncı glava, 22-nci sıradan 33-üncü sıraya kadar. Ama erlim senin gözün karannıksaydı, ozaman senin güüdän dä karannık. Ne soy laflar deerin, boba Georgiy? Dedi Saabi: göz güüdenin aydınnıı. Eer senin gözün saa olarsaydı, bütün güüdän aydınnıkta olacek. Ama senin gözün kötüyseydi, bütün güüdän karannıkta olacek. Ölä ki, eer aydınnık, ani var sendä, karannık olarsaydı, ne büüktür bu karannık! Kimsey yok nasıl izmet etsin iki çorbacıya. Zerä birisini beenärseydi, öbürünü beenmäz. Birisi birisini için çalışkan olarsaydı, öbürünü için kasavetsiz olur. Yok nasıl izmet edärsiniz hem Allaha, hem zenginnää. Onuştan deerim sizä: kahırlanmayın yaşamanızı için. Düşünmeyin, ne içäsiniz, ne içeceniz, hem ne dä ne giyeceniz. Diil mi yaşamak taa paalı, ne kadar imäk, hem güüdä taa paalı, ne kadar ruba? Bakın gök kuşlarına: onnar ne eker, ne biçer, ne dä ambara toplêêr, ama gökteki Bobamız onnarı doyurêr. Acaba diil misiniz siz taa paalı onnardan? Hem kim sizdä artık kahırlanıp var nasıl eklesin barlem bir indizä kendi boyuna? Ruba için neçin kahırlanêrsınız? Ya bakın, nesoy büüyer kır zambakları. Onnar ne zaametlener, ne dokuyêr. Ama deerim sizä, artık Solomonun bütün donaklıında giinämedi nicä onnarın birisi. Çünkü Allah bölä giidirer kır otunu, ani büün var, ama yarın ateşä atılacek. Acaba taa çok giidirmeyecek mi sizi, az inancılar? Kahırlanmayın hem dünmeyin, ne içecez hem ne iyecez, eki da ne giyecez. Zerä hepsini bunnarı tafannar arêêr. Göktä Bobanız biler, ani hepiniz bunnarı lääzım sizä. Hepsindän öncä arayın Allahın padişahlıını hem Onun dooruluunu, hepsi kalan işlär dä verilecek sizä. Saa olun, boba Georgiy, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliyayı, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, çünkü bileriz, ani var ölä insannar da, angıları nesoysa sebep için, bekim saalıın tarafından gelämeerlär pazar günü, bulunamêêrlar kliselerdä, paalı dualarda. Olsun onnarın da kolaylıı, olsunnar hepsinnän barabar. Ama şindi söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliyayı Matveydan, 6-ncı glava, 22-nci sıradan 33-üncü sıraya kadar? Bakın, bizdä üçüncü pazar. Ayoz Troiţadan. O da üçüncü pazar. Da bizä parçık-parçık klisä verer Evangeliyedän, Matfeydän fragmentçikleri. Neredän var Allah, bizim Ayoz Eni Baalantıda büük bir Allahın üüretmesi, nasaatları, angılarına deerlär bayır nasaatları, Нагорная проповедь. Da oradan var çok nasaat, nicä Allah bizi üüreder bizä götürmää kendimizi. Da bizä veriler bir parçık o nasaatlardan. Da neredä Allah bizä açêr büük derin işleri. O söleer bizä, naşey söleer. O söleer güüdän aydınnıı o göz, insanın güüdesi aydınnısı gözü. Bir taraftan pek yakın, dooru, uz laflar. Ama bakınca taa derin, biz burada çok işlär üürenecez, naşey bu laflar geler, Allahın lafları. İlerki vakıttan insan bilärdi, ani insanın gözleri açêr adamın üreeni. Var ölä çok masal, neredä sölener, ani insanın gözü o bir ayna, angısı belli eder, ne var insanın içindä. Vardı taa büük işlär, sölärdilär, ani vardı çok akıllı adam, vardı, çoyu sölärdi, ani gözdä nasıl varmış bir aydın, neredä o aydın edärmiş insana. Ölä baktık, ani şindi biz onu bulmêêrız. Bu, ne Allah bizä burada gösterer, o bir metafora. O bir gözäl bir obraz, neredä açılêr bizä taa derin işlär. Göz burada gösterer bizim içimizi. Naşey biz doluyuz. O bizim fikirimiz, o bizim düşüncelerimiz, o bizim suratımız. Te neredä bizim te bu göz, bizim te bu taraftan suratımız, fikirimiz, düşüncelerimiz olası pak, güüdä olacek pak. Güüdä o can. Ölä sölener. Ama eer bizim göz kirliysä, eer bizim fikirimiz kirliysä, eer bizim ürekimiz kirliysä, to bän kendim kirliyim. Bu pek derin laf, neçinki bunu lääzım annamaa pek islää. Çoyu insan alışêr, ani hepsi prost. Ama kendini görmeer. Biz göreriz dünneyi kendim içimizdän, nicä biz varsık. Eer bizä hepsi kirli görünärsä, eer bizä hepsi kötüysä, yannışlıklar, to biz kendimiz kötüyüz ölä. Biz dünneyi göreriz nicä bizim içimiz. Var ölä olêr, ani bir işi insan görer, birkaç insan görer bir işi. Ama başka-başka bakış bu işä. Neçinki bizdä nicä burada var içimiz, ölä dä biz göreriz onu. Bir pilda söleyecäm sizä, isteerseniz taa derin annamaa bu lafı. Varmış bir ilerki vakıtta bir monah, angısı yapmış bir iş. Gecä ortasında, 12 saatta çıkmış manastırdan kaçıp nersä. Da te bu işi görmüş üç kişi başka taraftan, başka erdän. Bir adam pek çirkin gezärmiş. Te o adam, angısı görmüş. Da düşünmüş, a, bu monah gitti gezinmää, gelinnär, gecä ortası, как раз vakıdı. Öbür adam başka erdä çalgıcıymış. Bu demiş ölä, bu monah gitti çalmaa, bu vakıt как раз çalmaa. Öbür adam, üçüncü, demiş, bu adam gitti dua etmää saklı. Te bakın, bir iş, ama üç türlü bakış. Neçin bölä olêr? Zerä biz göreriz te bu işleri, nicä bizim içimizdä var установки. Eer bizim gözümüz pak olarsa, bizä dä olacek pak. Var bir laf, taa islää laf. Kim taa çok alışêr bu dünneyä, o hem taa çok kirli. O bir laf. Te esaplayın. Kim te sizin yanınızda çok mırıldanêr, hep kimäsä kötü götürer, hep kimäsä darsıyêr, hep nasıl onda etişmeer, söleyecäm ölä. O hem bana kösmesin verici, onda var problemacık te bu adamda. Eer ona hepsi prost. Var insan kalkêr sabaalän, o şükür dä Allaha, Allahım, şükür sana, gördüm bu dünneyi. Bana raat, bän göreyim bu güneşi. Var kalkêr da insan istämeer görmää dünneyi. Ama hiç, bir dünnä, bir güneş, bir aydın, bir vakıt. Başka-başka onu biz göreriz. Biz lääzım pek bakalım kendi içimizä, zerä biz dünneyi göreriz, nicä bizim içimizdä var fikirimiz, nicä bizim fikirimiz düşüner, nicä bizim ürekimiz ne uzanêr. bizim üreemiz. Dooru annadıysaydım, başka laflarlan sölemää, eer sän kabledärseydin dünneyi açık hem dä pak, eer sän ararsaydın onda iilik, ozaman senin yaşaman da olacek pak hem dä açık. Sakayalım, dooru laflar. Eer sän içindä doluysan sevgiylän, paklıklan, sana her iş pak hem dä sevgi. İş diil dünnedä, iş bizdä. Kendimizdä. Kendimizdä. Eer bän içimdä sevgi taşıyarsam, aydınnık götürärsem, sevgi daadarsam, bana dünnä dä olacek paalı bu taraftan. Şindi isteerim bölüm-bölüm büünkü Evangeliya. Ama söleyecäm taa öteyä dooru. Burada var taa on başarmayacek bu pildacın. Buyurunuz. Allah söleer öteyä dooru, deer, ama te o aydınnık, angısı insan düşüner, ani o aydınnık, ama o karannıksa, ama ne te o karannık, ne senin içindä var taa. Bu pek zor annamaa bu lafı. Şindi bän söleyecäm. Var çoyu insan sanêr, ani o pak. Ani bu gözü pak. Ama o kirli. Ama naşto kirli, o kendisi görer. O taa beter. То есть, te o kirli, o sanêr pak. Ama ne o kirli onun önündä ozaman? Если kirli ona paksa, te bu kirlenecek. Ama ne o düşüner, ne te o kirli onun önündä, o taa kirli. То есть, bakınca Allah gösterer. То есть, var çoyu insan aldanêr. Bän te pakım, söleer, bän te düz adam, ama bak içinä. O taa kirli. Ani bakmêêrsın kendinä, kendi dolayına, ama bakêrsın başkasına. Senin aydınnıın sana görüner pak, no o sana o kirli. O senin aydınnıın, senin sana o kirli, sän görmeersin dooru. Ama te o kirli, ani sän görersin, o taa kirli. И o sınaştıysa onunnan yaşamaa. O kadar sınaştı, biz bir taraftan körsük. Bizim gözlerimiz kapalı, biz görmeeriz dooru işleri. Sade Allah biler, Allah, var bir laf, bir интересный bir buldu. Var üç bakış bizä görer. Biz varsık. Bir bakış Allahın bakışı, o bizä görer var. Var bir bakış, nicä bän kendim görerim, bir bakış, nicä beni alimlär görer. Alimlär ölä dä. Da. No hem dooru bakış Allah görer bizi. Elbetki. Allah seni aldatmayacek. O görer senin içini hem dışını görer senin. Te o bakış taa dooru. Te ona lääzım, te o bakışa lääzım cuvap etmää. Da o bizä açsın bizim, te ne var bizim içimizdä, da doorutmaa da olsun ucuk bizim bakış. Onun bir türlü barabar gitsin. Annadêrsınız da, te kendindä benim güüdäm. Bu, burada uz işlär, burada dooru işlär, yakın işlär. Bän büük işlär sölämeerim. Biz onnarı kaybettik, biz unuttuk lafetmää islää işleri. Biz nasıl lafederiz? Topunukun. Lafederiz politikayı, lafederiz, kimisä mana bulêrız, kimisä laf gezdireriz. Ama lafetmää dooru işleri, büünkü gündä это büük paalı iş. Pek siirä görecän, büük insan adam, te çaardıktan bir topluşa, naşey lafederlär. Bakının, sesläyin, te naşey adam lafeder, ölä dä var. Bizim fikirimiz bizi yapêr, nicä biz varsık. Te insan neysä lafedärsä, bunu, ölä dä var. То есть, lafından görä onu yakşı annamaa, nicä insan kurulu. Biz kendimizi yakşı diiştirelim dä. Eer savaşarsak derindän kendimizi paklamaa. Savaşarsak. Конечно, o pek çok işlär. Ama ne gözäl o adam olêr, kada pak adam, o gözäl bir adam, o bir kismet adam. Da genä kendindän çekiler hepsi bu işlär. Allah ölä bizi yaratmış, ani biz lääzım kendimiz kendimizi yapalım. Var deerlär, te bana yazdı Allah benim zodimi. Var bir laf, var bir eski laf, zodi. O yalan. Allah bişey bizä yazmadı. Bizä Allah verdi bir tefter, pak tefter, hem dä bir ruçka. Yaz kendi yaşamanı, sän isteersin. Ama sora küsmä bana. Kendin yazdın. Yaz, ama Allah deer, yaz te bunu te. Bän sana göstereyim, yaz te bunu. No, sän yaz. Bän sana yakışır sıkıştırayım. No, bak kendin, kendin çorbacısın. Kendin avtorsun bu kendi yaşamanda. Hep ölä bu Ayozlu Evangeliyada yazılı, ani hiçbir dä kişi yok nasıl izmet etsin iki padişaha. Ya birisi ne olmayacek gözü görsün, öbürünü sä sevecek. Yok nasıl izmet etmää Allaha hem dä zenginnää. Boba Georgiy, nicä bunnarı annamaa? Bu pek derin laflar, hem dä pek yakın laflar. Bu laf açêr bizä pek büük işlär. İnsan ölä yaradılma Allahtan, ölä izmet etsin kimäsä. Var ölä çoyu hodu adamnar deer, bän birinä izmet etmeerim, bän birinä diz çökmeerim, bän kendi başıma. Bu yalan. Bu yaşamakta Allah bizi ölä yarattı, ani biz ölä yaratmaysak, ani biz lääzım izmet edelim kimäsä. İli bä kendimä izmet ederim, ili bä Allaha izmet ederim. Da burada şindi deer laf neydä? Eer insan zengin varsa, yakışmêêr iki ya da birdän izmet etmää. İki kişi. İli bä sän izmet edersin Allaha, nicä lääzım, diil lääzım olmaa ikiüzlü, ili bä sän o izmet edersin kendinä, kendin postluuna, kendi zenginniinä. Da çoyu insan bizdä annamêêr bu işleri. Da ayırêr diil Allahı, ayırêr kendi işlerini, kendi yaşamasını. Neredä o koyêr ilk köşeyä kendi zenginniini. Da çoyu insannar büünkü gündä taa annamêêr bu işleri. Ani zenginnik seni sevindirmeyecek bitkiyäkän. Zerä zenginnik sendän alêr hem paalı işi, alêr Allahı. Zenginnii lääzım tutmaa taa. Neçin bölä kayıp bölä laflar Allah bizä söleer, ani diil lääzım zenginnää etmää. Allah diil protiv zenginniktän. Zerä biz pek ona verileriz. Zenginnää biz pek verileriz. Kaçêrız ondan. Kaçêrız da o bizi kullanêr. İnsan te var çoyu, te söleyecek praktika, istoriya, bütün dünnenin, nicä insan zenginnendi da kaybetti kendi insanını, kendi üreeni kaybetti. Zerä o hem çok, hem, o hem kuvedini koydu te bu un kazanmaa. Da o kaybetti kendi dostlarını, o kaybetti kendi suratını, o kaybetti hem paalısını, ne var onda. Ama ne iş, ani tüm kazanmaa deyni. Da o insan kayıba gider. Ama var, baba Georgiy, ölä insannar da, angıları zengin, ama dua ederlär Allaha. Te o insan pek mutlu insan, angısı annadı, ani diil hem paalı zenginnik dünnedä. O zenginnik o bir instrument. Gagauzça sölemää, nasıl o bir nestä bir dayak. Angısı bizä yardım eder bu dünnedä tutmaa kendini islää. No o diil bizim temelimiz. Temelimiz bizim Allahımız. Angısı bizä hepsini verer. Te biz gördük, söleer, Allah te bu bizim te bu büünkü okumamızı açêr yavaşçık. Nedän lääzım çeketmää, nedän sora lääzım bitirmää. Söleerim sizä, ani düşünmeersiniz cannarınız için, var ne iyäsiniz, içäsiniz, ne giinäsiniz. Can diil mi taa büük imektän hem dä rubadan? Bakınız kuşlara, onnar ne ekerlär, ne biçerlär, ne toplêêrlar bereketi, ama gökteki Boba doyurêr onnarı. Siz diilsiniz mi taa ii onnardan? Te ne bununnan bizim Kurtarıcı söleer? O gösterer, ani biz taa paalı Allahın önündäyiz. İnsan, te, angısını bizi Allah yarattı, o biz sayılêrız hem paalı Allahın yaratması. Kişi, insan. Zerä bizi Allah verdi kendi simasına. Образ и подобие, gagauzça sölener. Da bizdä var pek çok işlär, angısı Allahın, biz Allahın pek benzärsik. Bizdä var fikir, bizdä var ölümsüz can, bizdä var kolaylık yapmaa naşey, творить. Nicä Allah. Te o Allah bizä gösterer. Bakma sän te bu tarafa, dışınkı tarafa. Bak güüdänä. Senin güüdändä var hem paalı. Sän bana benzärsin. Da, ama bizim insan sanêr, ani o yaşêêr, bir güüdänä yaşêêr. O güüdü savaşêr doyurmaa, o savaşêr onu beslemää, doyurmaa, giidirmää, sıcakta onu bakmaa. Ama bütün kuvedini o harcêêr. Bak te bizä insana, neredä onun fikiri? Onun fikiri kazanmakta, dinnenmektä, hem dä kolaylıkta. Pek az kim layık canı için. Da bizim, bizä Allah gösterer, ani can taa paalı. Te bu güüdä, angısını sän büün doyurêrsın, o büün gidecek, o sabaa gidecek mezara. Te bu ruba, angısını sän giyersin, o sabaa bozulacek. Çürüyecek. Çürüyecek, da. Da biz lääzım görelim taa büük işleri. Biz, insan bizim büünkü gündä, bütün istoriyada becermedi görmää taa büük işleri. O bakêr bu topraa. Ani topraktan o savaşêr zenginnemää. Ama biz taa lääzım bakalım yukarı da. Orada bizim taa büük zenginniimiz taa orada, da. Siz bilersiniz, neçin bölä olêr, baba Georgiy? Te çok insannarlan buluşêrsın, lafedersin. Pek sık insannarın aralarından işidersin, ani kim geldi o öbür dünnedän dä, kim biler, var mı o, osa yok mu o. Yaşêêrız büünkü günnä, bölä söleerlär. Bakın, bölä akıllı lääzım lafetmää. Если bölä kalardı, Allah bizä çoktan göstereceydi bunnarı. Allah bizä dener. İsteer görmää bizä inanı. Var mı sendä inan bana? Ani beni görmedän. Biz isteeriz görmää dä ölä inanmaa. Уже burada inanacan, уже gördün. Biz Allah isteer görmää, ama sän nicä yapacan kendini beni görmedän? Ha bakalım, deneyecäm seni. İnsan kaavi olêr te o zaman, ne zaman o geçirer çok zorluk bir şey. Diil lääzım srazı görmää dä inanmaa. Sän onu kazanmadın. Görmäk için, ölä mi? Da, o, ama inanı, o bir Allahtan büük bir izinnik. İnan Allah onca. Da o yok bizdä. Dolayısıyla biz bölä fikirlär geleriz. Ama var ki inan Allaha, bölä boşa biz laf etmeyecez. Bu boşa laf. Bizdä yok inan. A inanacaa insan, o deer, bän Allaha inanêrım, bän ona, я ему доверяю. Nu, olacek, bän ona asılêrım. Ne dä olmasa, bän onunnan. Da ona Allah baaşlayacek taa çok, ne kadar burada, onda var büün dünnedä. Taa bir meraklı pil da annadılêr Ayozlu Evangeliyada Matveydan. Söleerim sizä, ani Solomon da kendi annaşılışınnan giinmäzdi ölä, nicä hepsi. Bizä Allah gösterer, ani bakın dünneyä, bakın dünneyä. Neredä yaşêêrsın? Biraz açıl. Gör biraz dünneyi. Zerä biz sade koyduk kendimizä bir цель, niyet, koyduk, всё, onunnan gideriz, biz bişey görmeeriz. A bak dünneyi. Bak, nicä Allah kurmuş dünneyi. Bak, nicä gözäl eşerer, nicä hayvannık Allah yapmış, nicä Allah yaratmış hayvannıkları, nicä onnar kendini götürer. Bu, gözledärkän te bu işleri, bu Allahın büük fikirini nicä yapmış o. Sän uje lääzım fikirä gelärsän, bunun var çorbacı, bunun var kimsä, angısı bunu çektirdi bu işi. Allah gösterer, bak te kırda otlara, zamıklara. Nicä onnar gözäl, gözäl eşererlär. İnsan da, al te Solomonu, царь, padişah, evreyin büük padişahı, hem zengin, hem fikirliydi. O onnarı geçmedi. То есть, da, bakınca te bu Solomon ne kadar fikirliydi, akıllıydı, o da, o geçämedi te o otları da. O da taa ondan gözäldi. То есть, bak, orada da uje fikirä vur. То есть, Allah bizi çaarêr düşünmää, bakmaa, görmää. Bän çok kerä söleerim bizim hristiannara, kim o hristian? O adam, angısı düşüner, angısı görer, esaplêêr, da yapêr kendinä вывод. İnanmaa o islää, no lääzım düşünüp tä inanmaa. Ne inanêrsın? Zerä bizim fikirimiz lääzım dolu olsun islää fikirlän. O bizi yaradı. Te, o şey dä, ani lääzım düşünmää, lääzım olsun islää ii fikirlär bizim kafamızda. Te o zaman olêr ii, yaşamak da ii. İlk aarayınız gök padişahlıını hem dä onun dooruluunu. Da hepsi bunnar geeri sizä döneceklär, verileceklär. Te hem paalı laflar burada. Te, если, te şindi biz süzärsek bu bizim te ne lafettik ki, çeker koyarsak, te hem paalı laflar te bu laflar. Te ne söleer bizim Saabimiz. İlk baştan aarayın gök padişahını hem onun dooruluunu, hepsi öbür işlär, onnar bizä verilecek ölä dä. No bizdä yok, bizdä diil dooru durêr niyetlär. Bizdä niyetlär durêr kendini doyurmaa. Sän bilersin, ani bizim kuvedimiz çok kerä harcanêr aazımıza deyni. Ölä dä, всё для рта и для одного ещё места. Ну, не будем сейчас говорить. Bizim iş, bizim kuvedimiz gider savurı. Ama eer bizim insan savaşar da, te o kuvetçizi, ne onu Allah verdi, onu koyarmaa, aaramaa Allahın padişahlıını, o olacek bir zengin adam. Ani olacek da onda ilk Allahın padişahlıı, hem te öbürlär dä olacek. Biz kaybederiz. Biz aaramakan Allahın padişahlıını, biz kaybederiz, onu da, bunu da kaybederiz. Ama bulduktan te bunu, Allah sana deer, bunu bulduktan, sän bulacan öbürünü dä. Aara samıy paalısını. Bana şindi sän beni aarayın. Siz te esapladınız mı, te ne zaman te siz bana söläyin, bir cuvap sizä, te если yakışarsa. Te biz çok kerä toplanêrız, topluşlan lafederiz. Vardır mı, siz işittiniz mi, ani kimsä desin, bän aarêêrım gök padişahını? Vardır. Pek kısmetlisin o zaman. Ama bän pek siirek bunu işiderim. Ani kimsä bana desin, te, popaz, batüşka, bän aarêêrım gök padişahını, bän yapayım. Bän bunu pek siirek işiderim. Bän pek sık işiderim. Zerä var bir insan, angısı hergün bana telefon açêr, var nicä söleyim. Sän kısmetlisin o zaman. Da bana hergün bunu söleer, ani düşün canın için. Düşün canın için, birebir bunu bana söleer. Diil sade düşün, aara da nasıl. Söleer dä yapmaa da bunun için. Aaramaa lääzım, ama neredä onu aaramaa lääzım? Te burada. İçimizdä. Çoyu insan düşüner, ani te bän ölecäm, te insan ölecek da, ozaman bän düşecäm gök padişahına. Bu yalan. Gök padişahını yakışêr şindi burada, taa yaşarkan bu dünnedä, toprakta duymaa, açmaa. Zerä kendisi Saabi bizä söledi Evangelidä, deer, pişman olun, zerä yaklaştı gök padişahı. Bizä verildi bölä, ölä kolaylık Allahın gelmesindän. Ani O açtı bizä dünnedä, günahkara gök padişahını. Naşey lääzım? Pişman lääzım olmaa. Lääzım kabletmää bütün ürektän. Da ozaman biz üreemizdä burada yakışêr açalım gök padişahını. Eer olsun наоборот da. Yakışêr açmaa cendemi dä burada. İnsan ölä bir yaratma, ani onda çoyu, onda açılêr çok işlär. Onda Allah o kadar bizi beener. Ani bizä erdi çok, çok iş bizä erdi. No biz kendimiz ayırêrız. Naşey biz isteeriz. Так что Allah bizi teklif eder. Aara, aara, aara gök padişahını, onun dooruluunu. Naşey onun dooruluu? Что тебя делает христианином? Naşey seni yapêr hristian? Aara Allahın zapovetlerini, aara Onun nasaatlarını. Da sän kabledecän Allahın padişahlıını. Ondan sora sän kabledecän hepsini, naşey sän isteersin dünnedä. Bir dä hristian, angısı inanêr da Allahı, alışmêêr da, ani onda bişey etişmeer. Etişmeer onda, kimdä büük inan. A kimdä büük inan var, o alışmêêr. Onda büük, büük var zenginnik, onu Allah onda. Allah verecek sana. Eer Allah bakêr kuşu, bakêr otları, seni bakmayacek mı? O seni bakacek taa, o sän taa paalısın Allahın önündä, sän tek kuş. Pek dooru, pek meraklı Evangeliya, pek. Pek meraklı hepsi Allahın işleri. Boba Georgiy, hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, musaafirlerinä, hepsi ortodoks hristiannara, o üzerä, ani Panayi orucu ilerleer. İsteerim sölemää sizä, saygılı siiredicilär, hristiannar, ani te ne büün biz büün lafettik, ona sizdä kalsın üreenizdä da getirsin büük bereket. Zerä bizim yaşamak kısa. Savaşın getirmää Allaha çok meyva, dooru işlär. Te bu nasaatlar sizä lääzım yardım etsin. Allahın nasaatları o bir büük bir paalı iş, angısı bizä lääzım ilaçlasın bizim içimizi da götürsün bizä dooruluu. Saa olsun sizä hepinizä. Saa olun siz dä, boba Georgiy, ani buldunuz vakıt da yazdık büün taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Saa olun, çaardınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Din ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Programanın sonunda isteerim tekrarlamaa. İlk aarayınız gök padişahlıını hem dä onun dooruluunu, da hepsi bunnar geeri sizä döneceklär, verileceklär. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.